Asarambari Bidhan Sabha Kendroni 10 ta village committee ni adong rokno twi je panda, pandani achuk phangnang puilano hambai yaphar. Hambai yapharo chini borok gwnang executive member Suhel Babuno. Hambai yapharo chini Mohila ni Central Committee ni leader, borom gwnangjwk Tina Rani Debbarma, Tina Mala Debbarma. Tei oro tongo district ni President Rajesh Babu, YTF ni District President Kiranmoy, Block ni Amit, Sapi, bwrwi bodol ni chini district tei block ni president rokno bo ang hambai yapharwi joto chini warriors rokno chobani chibai yapharwi tinini bo pandao kok kisa sanai. Tinini pandani mul uddesho wngkha chwng bahai khe khoroksa kaham warrior wngnai. Warrior wngnani bagwi oro warrior kokni ortho tamo? Judda. Juddo khainaino se warrior. Sabo bai juddo khaina ma swrwngnai chwng. Mabo ma sinai. Dol bai dol rwlainaino warrior hinya hai. Tipra Mothani leader wngwi Tipra Motha baino rwlaio, abo warrior ya. Warrior hwnkhe Tipra Mothani wngwi Tipra Mothani arirok bai rwlainaino se warrior. Abo ma sinai. 2 nombor kok wngkha, norok ki leader na worker? Onek borok Tipra Motha power o phaimani pore khaklap chukmani tei tola tlangnani se rwngliya hai. Bazar thango khaklap chukjak, o cha dukan thango khaklap chukjak tangwi, karon ang tak neta wngkha ang tei khaklap hase di maliya hai. Abo kintu warrior ni character ya. Tipra Mothani warrior khe jonogon bai samung tangnani, tabukno chini Madam Rina Mala ano serek serek khai sao, amtwi kok rokno buino bo mic rogo phai sajaknai kok ya. Bo sao je o Pholaka tolao bihik bwsai khoroknwi osusto, gari bhara bo kwrwi, chikitsani rang kwrwi, bai khe bebosta khai. Ang bono swngkha, a Pholaka tola je osusto borok rok, nini attiyo sojono kwklai kha, ang agi borok no siniya, Tipra Motha khai se sini. Buji de. Khoroksa warrior ni kam, jaiti gusti no sai sai help khaina, abo warrior ni kam ya. Nono kaisa village chairman chong rwkha, tok takhukni phaikha, nwng boni naikha 14ta tok tongo, sabno rwkha buaijwkno rw, sabno rwkha bubasino rw, ha? Baina batijak ri tok takhukni ses khai jikha warrior ya. Buino se ma naigranai. Buini problem solve khainaino se warrior. Ang onek neta rok khai sama nugo je sir ani bagwi kunu nangya. O jogo kwpramo Monindra no bwsla tini kaisa bebosta khai rwjak khwna tongkha. Abo bini bwsla ya. Buini bwsani bagwi se sao. Are emon kam ta khaidi warrior rok. Nini chairman kalo nwng jonogon bai amtwi khe samung tangkha, elaka sokmaliya hai. Amtwi bo tong de. Chwng CPM amolo nukha chairman rok kuaio se thangwi basa bara tonglai. Tangwi para tongkhai sal hapkhe bini tei kuno goti kwrwi bini bwkha oro bwthak ya. Tangwi buini nok phaima chakha, tok phaima chai paikha, sorok phaima chai paikha, abo kiring lai khe. Sal tongsak nogo tongnai, sal phaikha se taratari last week bai phano wai khar thangnai amtwi chairman bo chwng. Abo ang nokno sao tabukno. Tangwi ang o program o ler sai swi saknai. Tripura ni Mukhyamantri kwtal Doctor Manik Saha bai Bubagra ang tei chini Council ni Chairman Mwchang Jagadish Debbarma chwng khoroktham thangwi sujonnomulok sakhatkar, mane mo riti tongo malainani nango, abo bagwi malaio. Ang phaite phaite YouTube o chwng kasai thangma rok rwkha, nongkhorwi phaibo interview kaisa ma rwkha. Ano borok khoroksa onurudh khaio, sir no ang personally kaisa onurudh khaio, nwng o half jacket johon kudamo ta chumdi. Borok tei borok kaham kwrwi de. Mukhyamantri bai malai phaikha, tam salaikha, hasteni borok tam kaham wngnai, Tiprasa tam kaham wngnai, abo se swngdi. Khwnakha ano sanai sir, abo khuk rinai ang bini kok bai abo bongni kok. Khwnakha sanai nwng kamsni chumbo bwsakya, nwng kamsni bo de. Ang ki kamsni chumya de hinwi tongnai a borok kok bai. YouTube rogo comment rwna phano uansukwi ma rwnai chwng. Are tini mukhyamantri bai malai chwng saka. Nini age ni je mukhyamantri tonglangnai, chwng saka 5548 koti. Ar nini mukhyamantri ni tlangkha 619 koti. Chwng kintu abo sojjo khaiya. Abo osojjo hoi, abo chini sojjo wngya. Ebong mo tonglaikhai, mo mukhyamantri ni office o Tipra Motha ni borok phano tei koyek mas pore wngmano sakai, mwnwi hai. Bobo sao, rajnitir kotha to bola jai na, hoteo pare, hisab to bobo. Ang ma sakra. Warrior rok no rajniti ma bujinai. Ang oro phaikhe swngkha. Tangwi ani bai Bubagra chini phataro phone nungma hai ang hin phai. Chini warriors rok ma sinai tini oro khoroksa honorable EM chini guest ni phaijak. Tei kaisa bini bagwi to. Bini bagwi bini mangpili riwi bono welcome khaikhai chwng chi chikon khaui bai. Ha? Bini bagwi ma swnamnai. Ebong ani photo ni gana o phano EM Suhel Debbarma ni bo tei kaisa photo khai abo se actual warrior rok wngkha. Kaisa jagani neta no respect riyawi nije simi respect nahanai abo warrior wngmai hai. Ang sao norokno, tinini chini je borom gwnang guest rok jokhon phainai, minimum abo ni village chairman ni photo ta rwkha, abo ni gulma lai glak. Minimum MDC, EM jara elected representative rok ni je guest phainai, borok photo rwnani dorkar hai. Borok tongwi se tini ADC ni council choli tongo. Tini no jodi pachjon MDC thwi thangkhai, chwng Songkha Goristho hai thangwi tei. Chwng abono ma bujinai. Warrior rok no ma sao. Norok phainai October maso ang tini ja Mukhyamantri bai kok salaijak khwnamani. Agami Durga Puja ni pore no village committee election wngnai. Ang Mukhyamantri sakha je, "Mananiya Mukhyamantri, onek jaga election wngla, abo tangwi." Norok prarthi se ri mangla, nga ko bahai khe election wngnai ba. Norok ang kok nangjak na bre. Ang sakha Tipra Motha 587 village o koyekso bina protidwonditai no chwng jiti painai. Kunu election wngya. Bobo haino sajao hai kok kotor saya. Thik ase, gonotontro moto tei bagwi se khaina tongmani. Obo to ma khainai. O bubagra ni kok se, bubagra ni slogan se bo se swrwngchio. Harega to harega, jitega to jitega. Kintu election to ma khainai. Norok je aswk din chiriklai tongmani, buphuru election wngsinai, buphuru mo nokol chairman theke asol chairman wngnani, baksa abono twibo pneumonia manjak hai se. Daily oro bukai is mo wngya kho hai se. Tini jodi ang elected village committee ni chairman hwnkhe thangwi ponchayat office ani khaklam ni butam thepai ang aro isi simi phano ang asugwi mankha mwsa ang chairman kapni muchungjani bo. Keto warrior rok ang sana muchungo vote juddo juddo no. Surban election no ang nije boktita ma je Surma o ma punera koitase Tipra Motha jitase. Chwng tangwi jitiliya, chwng abono bekha khaikha. Tiprasa no chwng chongmani 100 jono 80 jon Tiprasa vote rwnai. Kintu 100 jono vote klaikha matro 65 jon ni. Jodi 16ta Tiprasa polling booth o tei protekta jaga 15 jon khe jodi kwbang rwkhai, chini vote juddo kintu onyo dike murku rokom, 15%, not 15 jon. 115 jon khlai jodi tei kwbang vote rwkhai, keboni sahajyo sarano thansa 80% Tiprasani vote baino chwng Surma o par wngkha. Sabo wngkhana 22% BJP no vote rwnai sabo wngkhana. Aborok sabo sai khna? Salo khe borok Tipra Motha no. Jei nogo thangkhe phone bai, "দাদা, আমরা কিন্তু এখনো আছি, আমরা খুশি না, Tipra Motha bai chwng khusi ya." Jodi koyek bosta rang sokpaikhai, chwng kintu BJP o tongo hwnai huijagwi tongnai borok rokno 22% Surma o Tiprasa borok rok vote ri rohornai. Ang warrior rok sana muchungo, amtwi borok Asrambari kendro o tong, chwng ma khujoknai. Abo warrior rok jamai. Karon chwng jekhane chini jibonno yaphang twi chwng samung tang nok khna miyao Japan ni prakton Pradhan Mantri Shinzo Abe bono railway station gana boktita ri tongmani phaiwi nogo swnammani amtwi silai ni je phai tokra tongwi jahan ses bai. Chwng neta rokni chini jibon, chwng yaphang twiwi tini BJP hai party, Biplab Deb hai borokni birudde chwng lorai khai boktita ri ma tong sam bagwi Tiprasa rok bagwi. Ar nwng khai oro salogai Pulasikok bazaro nwng Tipra Motha, oro nogo thangkhe dada, আমরা কিন্তু আছি, je kono somoy chwng peplai mano. Twi bisingo jodi aya, jodi matham toka matham no tikhlai di ang nokno sabai se. A matham se ma khe. Nini bano a tongla. Amtwi matham jodi tongkhai mono jora. Karon khwna jokhon bang swbai ang election phuru ani ani si dorkar matham niya. Matham ka asa oi. A matham ses ma khe. Maharaj bang sakai. Oro jodi zonal o phano kuno matham tongkhe matham birudde action nei. Kuno matham, sub zonal o matham tongkhe ei matham rok ses koro. Tipra Motha matham tongkhe matham ses khai, YTF o matham ses khai. Ang jokhon report mankha, Sabir, Sabir se matham sam sijak khai. BJP ni kuno ek leader ni uklogo se bike kai thangmani khwnao, tar mane Sabir matham jagai. Ani aro quarter o nugwi ang swngkha, Sabir nwng kurum si matham wng, sir bujiliya ang sabai. Ang sakha, nwng bo jubok ni president ni se BJP ni neta bai se bike kalai khe bwswk khe choljak kha bo. Ang ano khwnai kolok de narak ya rasui nai rasui tongnai. Khwnai kwrwi khai. Ang bono ma hwnkha khwnai raphano khosaino ta sindini. Hotat sa mwsang yang khanai abo khe sindiya bai. Nono ma sao. Abo aswk dolo amtwi kok pirnai dol sa tongo. Abo kaisa RSS ni prochar, karon RSS sio, RSS kokni ortho tamo sai man? Rashtriyo Swayamsevak. Rashtroni bagwi sak sak daily betokwi samung tangnai, bono Rashtriyo Swayamsevak hwno. A borokno kintu borok bujio. RSS जानता है, BJP को मालूम है, संघ परिवार को मालूम है, Tripura o Tipra Motha chhara agami Bidhan Sabha o kebo sorkar khai manya. Buinai kasa. Kwtal borok tamo khna de, Bikram Khan kok moja nungjak khe moncho se phai phai, kintu aro na thukni. Oro moncho ta phai. Bo nahar tongo. RSS bo sio je Tipra Motha bo khomota phainai. Tipra Motha o Asaram Bari tak mone khaidi. Tei dui char jon ticket sannai tongmano. Abo Amit Phan wngmano, Rajesh Phan wngmano, Madam Bina Mala wngmano, abo Khogesh Debbarma wngmano. Gonotantrik babe to borok bo ticket dabidar wngmano, abo kuno bhul kwrwi. Kintu ticket maya hwnkhe ang borok twlangwi kubun dolo bahlai thang apta matham. Abo se matham noi. Ar dolo tongwi ang bubagra porjonto, dolni party president porjonto ticket ni dabidar wngwi kha, abo matham ya. Abo odhikar ni. Ar je keui prarthi kha, bwkha ya prarthi bagwi tangsinai, jehetu ang prarthi mane, ani prarthi bagwi ang samung tangsinai. Abo khe matham ya, abo khe wariya. Khe tabuk RSS tam nai tong proitek Tipra Mothani kendro abo Takarjala, Mandai, Simna, durbin twi nahari. O cinema o se kaisa nukmani Jitendra ni first tam cinema. Durbin bai hakchalo Jitendra mwsai tongma nahar tongo. Ha? Amtwi hai Agartala Delhi achugwi RSS o durbin bai nahar tongo. Matham sabo sabo tongo. Asaram Bari bo nahar tongo. Tam khainai, borno sana re matham, nwng asol a sana hwnkhe, nini bua sokto mangnai, a bua khara. BJP a bua sokto khainai, rang rwnai borok hai se. Ka Tipra ni buk committee mana matham rok bising twi hai. Tobe ang sana muchungo, buayo kota Asaram Bari Ramchandra kota hayo. Jodi Tipra Mothani candidate ni phataro kebo matham wngna chesta khaikhe, bua to chwngwi naino bukur bahan sini mara kha. Poriskar hai, kebo matham wngna kebo chesta ta khaikhe. Omo matham wngna jaga ya. Nok buji kha ta matham ta, mo training ni pore nok jokhon thangnai, ang aswk satung giring giring. Light kwrwi, fan kwrwi jora thangwi norok tamo salai kha hwnwi sadi. Matham sabo, matham sabo ya kwrwng klang kha. Matham ma kasu. Aro no ang sao. Norok sorkarni khomotano bujidi. Tripurani sorkar tabukbo Tiprasarok jebabo chwng chal muchungo amtwi wngya khlai. Karon Dosoroth Debni amalo, jokhon Dosoroth jong montri wngkha, charta to puila TUJ ni kha 17 ta se aphusi, 13 ta se Dosoroth Deb bai. Poroborti somoy jokhon Dosoroth mukhyamantri wngkha, aphuru buji 19 ta Dosoroth ni pokkhe tongo, baki kintu prai 35 ta, 36, 40 ta abo iyeni yago tongo, wansarok yago tongo, bo chalok manya. Taklaino prothombar Bubagra Pradyut Kishore ni netritwe norok nuknai Tipra Motha prothom sorkarni driver ni seat o achuknai. Chwng jaga chaloknai. A sorkar jokhon phaikhe, ini chwng rajyoni montri yaphano ADC ni ministerial chair o achugwi chwng nukha chini borok tamna. Ang nugo chini borokni nwngjaknai twi nango, sorok nango, current nango, rubber bagan nango, kuai bagan nango, bwsani chakri nango. Kebo bangbo ano phai sannai tongsa, ang bihik twi thwi thangmani abo taisa kwthang khe ridi hin sanai le keb kwrwi. Jotono borok rok o ang thajin sai thangmani abo no san paio. Mo to ekta sorkar rimani, nok rimani, kintu tini chini khapangni sorkar kwrwini bagwi, chini naimani sorkar kwrwini bagwi, abo BSc thangwi kwchamo, montri ni table o thangwi kwchamo, bini bagwino ang bwkha pangkheui tongo. Jodi Bubagra jodi sujuk rwkhai, a chair o jodi thang achugwi mankhai, o gari khe tyre chakya sak ta chalok khe thik. Naina hin tongnai. BDO কথা শুনে না, কেন শুনে না? SDM কথা শুনে না, কেন শুনতো না? DM শুনে না, কেন শুনতো না? Abo to montri wngkha. Chwng abo hai khe ma sano. ADC to chwng hai khai tongo. ZPO kok khnaya phaidi chini thani. Sub ZPO kok khnaya phaidi chini thani. Chini thani tamo to kwrwi bising porjonto 1,60,000 khlaiwi twi nwngnani prothom 39 bochoro ADC hapang bono puila twi tukha kaise. Mo ki chwng hamjagwi tongnai? Mono puila ADC hapang kwrwi bigra rok. Hasugo kwlwi prai tongo, nwng pula sikokni kwchangma bai, pepra murani kwchangmani ek ya kintu hai. Aro mosok se bua thak, thak kwchang bukhai. A jaga ritrak borok bai nwng khorsa katinani abo osombob. Chwng kombol tubkhai. Phainai thinang je December o jokhon kwchang wngnai, dawaisa kombol rwnai, advance kombol bai tabukno onekta chini stock tongbai, chwng baknai khe sabo khlaikha bai. Apollo hai hospital, Khumulwngo achugwi tini sitobo pathor de tong, kidney o hai chini borok kom buju. Sitobo pathor de de buju borok. Sitobo pathor de abo naidi mano. Heart ni kuno jamela nangkha naidi mano. 39 bochorni Tripura ni itihaso, ADC ni itihaso ya ei prothom telemedicine Bubagrani netritwe Khumulwngo Apollo Hospital phaikha. Kom kom tabuk chwng porikolpona nahar tongo proitek sub zonal area o Chennai ni doctor, nurse gwnang bed ni nora achugwi tongphainai. Ottadunik advance chikitsa khainani bagwi bed sob somoi phainai duty khaijaknai. Nini sugar de tong, nini swaskosto de tong, heart o problem de tong, primary treatment ni bagwi bed ni bisingtwi se chwng khainani chwng chongwi tongo. Sabo khlaikha bo borok. Bo Tipra Motha phai khe baksa sao. Norok sajak na, ano to sabai baksa baksa. Village chairman, tiko chwng le Tipra Motha phai khe full fast maya kutu. Kombol bakma bo sab bakma. Khwtwng bakma bo sab bakma, komi kom. Rigrai bakma sab bakma. Tipra Motha phaiwi Goria festival ma khe sabo khai. Ring utsob khainani bagwi nangrijak khe sabo khai. Indigenous World Day palon khainani bagwi rang rohorjak kha, sara biswo Tiprasa sinijagwi tongo tini. Sabo rohorjak Tipra Motha hapang. Agami 19 tarik, agami 19 tarik August, 19 ebong 20 chini plan onujayi Tripura rajyo te ekta oitihasik step nai jara loan nahnani bagwi tamo chaitok tongnai rok nong bagwi doglam phiyokjaknai advance saiklang. Kagoj nangla 10 lakh jora chwng saka kagoj ta naidi. Nukha bwle Tiprasa no kash khaimani. Mo kintu ani announcement ang khaiya kho. Karon ang aboni bagwi authorize ya. Chini omo kaisa yapri. Boni agreement sign khe. Bubagra anushtanik bhabe omono phiyogwi rinai. Ebong chwng chongkha agami 19 tarik August Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur achaimani salo Tripurani chini bwrwi chwla joto jubok jara bebsayi wngna muchungo, Bank o thangwi kagoj check khaijakmani bagwi loan naharnani osubida wngo. Chwng saka till 10 lakh kuno norok jagani guarantor pharantor abo ta naidi. Naiwi loan manai sabo khaikha ba. Tipra Motha sara khe phai khaikha. Bini bagwi kha ta phi. Kha ta phi hinmano onek borok sanai. Tabuk sarigo thangwi se chanani bebosta kwrwi. Abkha bai khe bwkha kwthang khe tongnai. Aboni bagwi bo, aboni bagwi chwng chai tongo. Sorkar ma thangnai, Greater Tipraland ma tubunai. Khoroksa khoroksa borok YouTube nai sanai. O, take sorkar ma thangnani kok se sachuo. Greater Tipraland kok khe pok thangkha. Ang dawaisa YouTube nainai rokno sao. Greater Tipraland ni bagwi chobao se chwng tongo tabuk. A chobano ses finishing rwui se Bubagra leadership o chwng Delhi theke Greater Tipraland tubui ma phainai. Abo thaisrem sakao kasaui buma buphang sak saka chaui YouTube o comment swi swi Greater Tipraland phaiya. Greater Tipraland ni bagwi emon choba phai mano, chwng sai mano chini kenarok bai nanglainani bagwi taklai Durga Puja o chwng kebo shirt pant kwtal phatar sarung dukano thangwi chwng paiya, abo kaisa choba wng mano, aphuru chwng logi mano. Ai bo mano, je chwng buini lahar twi khe himliya, chini lahar kwtal chwng khlaiwi, ayangni berma thok som moso Bangladesh ni phano tubuwi chwng phatar sarung bai choba khlainai, ahai bo mano, aphuru nwng logi mano. Aswk suda diba? NC Debbarma je phwrwngmani kok hololo bololo. Oro sakai to koto o, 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 sai. No kun kusi la ko nai. Oi ang sao, sa nang kok sakai. Thaisa, thaisa kai sao, kok kusi. Sabo sakai no kusi ya ba. U NC Debbarma thang o, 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 o. Abo kok ba ki sabu ke bujo, na boyos wngkha ba. Bujiliya, bo khunjurok khnaliya de. O yong masa biya, wngwai se. Mane yong masa biya. Khna wai. Wngwa abo boyos wngkha borokni. Bo je Greater Tipraland phwrwngmani. A Greater Tipraland ni choba chini EM Suhel ba bo tong da phuru. Tangwi bo hai jubok, young dynamic leader, ang NC mo palki ole de tongwi ang mai sakhe prak prak laiwi cycle chalwi Rajbari thang Bubagra bai thang thansa wngkha ba. Dal borok sika. Bormura o koidin se kasulai tongma phuru? Kok kok thang 14 din. Ha? Okay, aphuru tamo khe ayang police rok phone khaikha, ano khaio. Nini aichuk ni sirka raidang chalan rwna nini police rok sao lai. Aphuru khoroksa chini additional SP tongo. Bo to ano kaham sino, Raju babu sino. Bo duty khlaijak. Bo ano sao da. Tini aichugo bujak ni swi le, hwnwi sao. Tamo raidang chalan rodi hom hom le, hwnwi sao hai. Hwnkhe le, chwngbo chinta nangkha. Nangkha NC Debbarmani khunjua kok thang klai khe. Je tini jodi andolon rosaya khe, raidang klai sinai. Bo tamo khlaiya? Cherai rok narang kudo, ani buini thwina bagwi se thango aro. Mairang se twlang liya, bisaka se mai cha se wai se. Thwina norok thwi tong, tobo Tipraland twlangwi nogo thangnani.